Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq bidar. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflar, guiqlanq biflar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, oeqpaq oeqma hawr-eu zaqdeuq uvdeuq bimyaq bibaer larni, Miqyaer guiqlanq bif-eu lafsawq lof-aer bif-awr, bimyaq bibaer lar ma laer, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-awr sarjax dzaq-eu garkawv mae. Aqbyaqhaq 99 khof khawf ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-euq maeqshi dovler-awr aernaeq-eu, Ngar-aq, yawqjeq navluf mrnya-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngaq-euq aerdawq narhaq-awr, yawtsaq yawdawr mr-awq. Ngar nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaf-awr, nawq-euq zaq, nawq-euq oeqpaq oeqma hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uqdeuq bijeuq bi urle-awr, bimyaq bibaer lar ma laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq baqba mirtsa tuvni awv byav taq-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr paraer naeq-eu, Ngar nawq naeq-aer dawqma sarjax heulof-aer ja ma. Nawr-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq-euq aqda yawdzanr ya pyeuflar taef-a laer ngar sarjax bif-eu ma. Aqkar nar, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Aqbyaq laer taef-aer maqngeur-aer, Aqbyaqhaq laer yakur mae. Aqbyaqhaq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq-euq aqda yawdzanr laer aermawf mae. Miqyaer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Aqbyaq-anr tsawrjeuq ghawqmya jeuq-euq aqda yawdzanr bipyeuf lar-awr, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq ngar bijeuq bi urle-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer tiqpav na deuq sanqpaq pyeuflar taef-a. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq myaqdui baerdui dui lar-awr, tsawrjeuq ghawqmya jeuq pyeufdov lar taef-a laer, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq narhaq geuf-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef-eu lafkhoer mrcaw-euq mirnae, Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer, Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif-awr, sarjax aertaq-euq lof-aer, zaqyo tiq ghaq bidaef le-euq mirnae, Irtsav laer myanrnaeq-eu mae. Irtsav-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr, yaqjmr bidaef le-awr, daefdov le baebae-eu ghaq-anr-aq, Irsawr laer myanrnaeq-awr, jeqnan daefdov le-euq ghaq-anr-aq, Yaqkov laer myanrnaeq-eu mae. Miqyaer Yaqkov-anr guiqlanq bif-awr, zaqyo taef-aer 12 ghaq bijawr le-euq mae. 12 ghaq khoer-aq, aqma tiq ma-euq zaq taef maqngeur-a. Yaqkov-aq, miqzaq oeq ghaq jawr-eu mae. Maqhuiq ghaq, Yaqkov-euq maqhuiq ghaq, zaqyo kof ghaq ciq-eu mae. Khoer smr ghaq tiq ghaq, maqhuiq ghaq, zaqyo kof ghaq ciq-eu mae. Khoer smr ghaq tiq ghaq or nae zaqyo nyiq ghaq ciq-eu mae. Teumirnae, zaqyo taef-aer 12 ghaq byan-eu mae. 12 ghaq ciq-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq, 12 tsaq dovlar shaw-euq mae. Narhaq sher, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq bijeuq bi ov le-awr, bimyaq bibaer lar ma laer aernaeq-eu lof-aer, myaqlar baelar duidui-eu mae. Myaqlar baelar-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer sanqpaq deuq khawf jawrlar taef-a laer aernaeq-eu lof-aer, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq-euq lafkhoer, Yorsaev laer kur-eu ghaq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer sanqpaq keuvler-awr dzoeqdzaq mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov-euq zaqyo khoer 12 ghaq, yawqha 12 jeuq-euq aqda yawdzanr deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq bijeuq bi ov le-awr, bimyaq bibaer lar ma laer aernaeq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-euq zaq, Irtsav-euq zaq, Irsawr hawr-eu Yaqkov mae. Yaqkov-euq zaq, Yaqkov or nae zaqyo 12 ghaq jawrle-awr, tsawrjeuq 12 jeuq dovlar shaw-eu mae. Yaqkov-euq zaqyo teu 12 ghaq lafkhoer, zaqdeuq uvdeuq myaqlar baelar-awr, mirkhanq bawlar-awr, sanqpaq khawf jawrlar-euq mae. Aqyawfmaf mirkhanq bawlar-awr, sanqpaq geuf baebae-euq ghaq sanqpaq Sawrluv laer kur-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir laer kur-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir-euq zaqyo sanqpaq Sawrlavmoq laer kur-eu mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq lafkhoer sanqpaq sanqma deuq khawf jawrlar taef-a laer aernaeq-eu lof-aer, Jarlif lafkhoer khawf ngae, Miqyaer-euq sarjax byanlar luf gar yasiq yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, maqpeuq, maqpov lar, maqpar larni sarjax yif-awr mrbyan naeq-eu mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq tsawrjeuq tsawrca deuq-euq aqda yawdzanr pyeuflar-euq mae. Aqbyaqhaq Kalizaq jan-eu paw-euq dawqpaeq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar nawq naeq-aer maqaer, aqkar nar daefle jawrle-eu nawq-euq zaqdeuq, nawq-euq uvdeuq naeq-aer maqaer, ngar dzaqtaf-eu dawqma sarjax heu hmq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu dawqma sarjax pyeuf-eu ma. Ngar-aq, nawq-euq Miqyaer hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Iqnan nawr aqcawq-euq mirkhanq lafkhoer, boermiq siqkhaq lof-aer yadaef yajawr luf-eu mirkhanq heu khanq, nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr ngar bif ma. Kaqnaq mirkhanq heu khanq khanqlan ni, mqmaq maqbyav yarzir nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-euq mirkhanq pyeuf-awr, ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu aqkar daefle jawrle-eu nawq-euq zaq, nawq-euq uvdeuq, ngaq naeq-aer dzaqtaq-euq dawqma sarjax heu hmq-anr ya yif mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Aqkar nar, nawq-euq nymrdanq-anr Saqlaer laer taqpar kur, Saqlar laer yakur par mae. Ngar aqyawf-anr guiqlanq bif-awr, nawq-euq gharduq aqli tiq li biciq ma. Ngar aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-eu aqma marjanr bipyeuf lar ma. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq lafkhoer sanqpaq deuq khawf dovlar taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer sanqpaq deuq khawf ghawqmyani jawrlar-euq mae. Sanqpaq geuf baebae-eu ghaq, sanqpaq Sawrluv laer kur-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir laer kur-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 128 yawnyir 6, 128 yawnyir 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr nawq-euq oeqpaq oeqma-anr yamawr ngae keuvni, zirbaw zir yale luf-ur. Irsaqleqlav tsawrjeuq nuisar of luf-ur laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeqpaq oeqma maqaer, zaqdeuq uvdeuq maqaer, Miqyaer nae bae-euq mirnae poeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeqpaq oeqma maqaer, zaqdeuq uvdeuq maqaer, Miqyaer nae bae-euq mirnae poeq-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1, yawhuiq 4 yawnyir 1-anr hawsher. Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf jir yaq jawr taf-awr, Erbav aqnyir piler-awr aqnyir ciq ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mirnae, aqli tiq li jawrle-euq ma laer aer-awr, aqli khoerli-anr Gaqirnav laer myanrnaeq-euq mae. Gaqirnav laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer guiqlanq nae ya-eu laer aermawf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 13 hawr-eu 18, yawhuiq 139 yawnyir 13 hawr-eu 18-anr hawsher. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf, nawq nae bae-awr, ngamar-euq uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-eu mae. Nawq-anr guv paq-aer ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq-eu ma. Nawq nae kharmr-eu jeq yanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer le coer nya-eu ngaq-euq shaqyoeq saqlaq bymq dovlar-awr, ngamar-euq uqma lafkhoer yawmuiq paq-aer tsofdawq ler-awr ciqcurni huiqlar ghanrlar luf ngae, ngar khoergar ur-eu nawr siqnya-eu mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer nae nawr ngaq-anr siqnya-eu mae. Nawr arnan aryamq deuq-anr khawf maqbae minav-aer nae, ngar daefle-awr mirtsaq khoertav yadaef yajawr-eu arnan aryamq armyan nan yadaef-eu khawf, nawr nawq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq ghaq jir-euq mae. Miqyaer-or, ngar nawq-euq nuinoeq povmawr-eu gharduq arnavni yashaq-eu nga. Nawq-euq nuinoeq arnavni byan arnavni kuf-eu nga. Ngar nawq-euq nuinoeq-anr guiqhaw nar, kharshuif myav maqtser myaqgar yamawr taef-a. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar uqnoeq noeqlar khawf, ngar nawq naeq-aer jawrluf nya siq laer aer-eu mae. Heu-aq, Sanqpaq Daqbir nae car-euq cardawq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-eu bawqtov yawmuiq jav-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe maqjan, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqsiq nya nar, Miqyaer nae nawq-euq gharduq yawmuiq jeq tov taq-euq bawqtov khoer-anr, nawr aqjox-aer yanya nmr. Khaeq laer nawq-anr yawf ngaef-aer bifnaeq-eu khawf, nawr maqhageuf nar, aqjeq gardanr coeq ta. Miqyaer aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq hawr-eu kakhof-eu jeq, aqkar mqmaq maqbyav yazir aqyawf naeq-aer bidaef bijawr-eu jeq-eu gharduq daef-eu jeq biya ni bawqtov yawmuiq-aer tov taq-euq mae. Aerkhawf, aqduimaf maqhageuf nar, maqya nya-a. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 29 yawnyir 11, yawhuiq 29 yawnyir 11 lafkhoer hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawmaf-euq gharduq garkawv kawv taq-eu jeq jav ma. Aerkhawf, ngar taef-aer siqnya ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi yanq ni bidaef jaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar ya-eu arnan aryamq bi keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya-eu ma. Khoermirnae, nawmaf ngaq-anr kur taef-a. Nawmaf ngar jawrgar guiqlanq sharlar ngae, ngar nawmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq ma. Nawmaf ngaq-anr pov nar, povmawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngaq-anr pov taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq aqjeq mirnae poeq ta laer aernar, Sanqpaq Yeqsur zaqdeuq-anr gaq-awr noeqpoeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Zaqdeuq-anr taq lavcoeq, ngar jawrgar bilar-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nuima yaqluf-aer ghae-eu deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer aernaeq-eu mae. Zaqdeuq nuima aqjox-aer taq-eu nga laer aernar, nymq-mr caer nar nymq-mr ghoer ler-eu mae. Teumirnae, yaqluf-aer nuima taq-awq. Nawmaf tiqpov tiqnav iqdaeq iqcae dov-eu khawf, nanrma maqgar anr minav-aer nae nuipaer bishuif ir-awr, ghoer ler-awq, tsaqler joer ler-awq, naef saqdaq jawrhar taqbi ya laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirmaq-aer aernaeq nya. Zaq yawnyir lof-aer Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya uvkeuv ler-a laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur zaq yawnyir tiq ghaq aqyawfmaf-euq maeqshi sheuq taq-awr, zaq khoerghaq-anr aqyawf ciq-awr, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer ghae-eu zaq yawnyir tiq ghaq-anr khageuf-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr khageuf-eu gar dur-eu mae. Ngaq-anr khageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr taef-aer khageuf-eu maqngeur-a. Ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr khawf khageuf gar dur-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq na, heulof-aer ghae-eu ngaq-anr jan-eu zaq yawnyir tiq ghaq iqbax mrni sheuqbanq nar, tsawrhaq khoerghaq-anr aqyawf-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav nafdzaeq-eu tsanr-anr bibiq anr-eu-aq, aqyawf gharduq muiqdzaeq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae poeq-eu zaq-anr aqdui aqjox-aer yajanr nmr. Miqyaer-euq garkawv yamaeq naeq mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq yadaef maeq yadaef mawrnaeq-eu mae. Zaq-anr gaq-eu lafkhoer diqdiq-aer maeq-eu khawf yajav mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq yadaef maeq yadaef mawrnaeq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, murcoeq aqnmr deuq-anr khawf ghawqshaq yagaq-eu mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 14, yawhuiq 10 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu deuq-euq daefzir nawq-anr anaeq taq-euq mae. Nawr-aq, Aqda maqbaw ni shaq-eu deuq-anr cawba-eu mae. Aqda Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni ghae-awr marjawv ni ghae-eu uqduq tanq-eu yawsanr khof-aq, murcoeq aqnmr deuq khawr-eu miqcoeq miqma deuq shaqgar yanqgar cawba naeq-awr, mirtsaq shiqshaq jir-euq nuikhanr nae maqbi lavjawf ni yawqhar yawqha yanr-awr daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Zaq-anr ghawqshaq gaq-awr cawba-eu heu taqngaer. Zaqdeuq-aq, naqbawr nae narhaq geuf nya-eu navmaqtser myavnuiv nae jawr nya-eu kawrjaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garmanr kaq gar ghawqmyani maqcawba nya khawf, dawqpae kharjawr-eu tiq ghaq-anr ghawqshaq gaq-awr cawba naeq-awq. Khav-awr khavghaq-eu maqngeur-eu guiqlanq sharcaw-awr gaq-awr gaq ghaq-awq. Maqmr nya-eu jeq-anr khanq maqlanr ni, nawr kharmr nya-eu jeq mr-awr cawba naeq-awq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taqtaq-aer, yanrzanr-aer cawba naeq-awq. Maqyanr ni mr nar, yawmuiq jeq mr-euq ma laer dur gar, yawqha ghaq murjur jur gar par ga anr-ir nya mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Miqyaer nae bif-euq oeqpaq oeqma zaqdeuq uvdeuq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeqpaq oeqma maqaer, zaqdeuq uvdeuq maqaer, jeuqle ovle ni, myaqlar baelarni, Miqyaer guiqlanq bif-awr dawq ngaeqghae-euq mirnae, mirtsaq heu khoertav doeni-anr tsawrhaq myaqlar baelar duidui-eu gar duimaf yamawr-eu ma. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer Aqdaq khawr-eu Erbav-anr nae aernaeq taq-euq mae. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq jeuqle ovle-awr myaqlar baelar-awr, mirtsaq khoertav byanlar luf-ur laer dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bif-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar khawf oe-awr aernaeq-eu, Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer gar keuvni ngar bijeuq bi ovle ma. Mirtsaq karshuif-anr maqgui jircoer nya-eu lof-aer, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr maqgui jircoer nya-a laer aernaeq-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 5, yawhuiq 15 yawnyir 5-anr hawsher. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr paraer naeq-eu, Nawr mqpaw ghawrleur haw-awr, aqguir khoerdeuq-anr guihaw sher. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-aq, aqguir khoerdeuq lof-aer jeuqle ovle taef-a laer aernaeq-eu lof-aer, nymq-mr mirtsaq khoertav doeni-anr hawghae ngae, myaqlar baelar taq-euq gar yamawr-eu ma. Aqdui aqkaq tsawrjeuq deuq khawf myaqlar taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu myaqdzaeq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-euq gar yawkhav khav-aer yamr nga siq. nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byan khar luf-eu, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr aqkaqzaq